A tori fu tide na fa Anansi meki Tigri tan na busi. Anansi nanga Tigri ben hori wan strei. Ala mamanten den bo naki densrefi wan kofu. Tide Anansi, tamara Tigri. A tori disi ben doro te na Kownu srefi nanga den bigibigiman fu a kondre. Ma Kownu ben taki dati a sma di no man moro mus tan na busi fu ala ten. Kownu ben wani fu den hari lot, ma Tigri ben taki: "No, un no abi fu hari lot. Meki Anansi fosi naki." Tigri ben prisiri. A prakseri taki a tranga moro Anansi, so a musu fu wini. Anansi no tranga, ma a koni. Na so den bigin a strei. Tigri ben gi Anansi a okasi fu naki fosi. Bikasi a prakseri taki efu en naki fosi, dan fa a tranga so, Anansi no sa man naki en moro. A srefi dei Anansi ben go na wan wenkri fu go bai wan mokro, mokro. Di a go na oso, a poti a mokro na ondro en bedi, dan a go sribi. Fruku mamanten Anansi dyompo opo fu en bedi. A teki a mokro, dan a gwe. Di a doro na Tigri oso, a naki a doro fu Tigri, bam, bam, bam. Fa Tigri opo a doro, Anansi naki en wan mokro na en ede. Tigri bari, a fadon. Anansi go ferteri Kownu fa a tori waka. Den wrokoman fu Kownu ben skrifi ala sani na tapu papira. Di Anansi de na pasi fu go na oso, a prakseri fa a sa man kisi Tigri. Na waka a e waka, a si Konkoni e kon. Anansi trowe ensrefi na gron, a bigin lolo na gron, dan a hori en bere. Di Konkoni si Anansi, a lon go, a taki: "Anansi, san psa nanga yu?" Anansi piki nanga wan bun swaki sten: "Mi bere e ati mi, yepi mi fu mi kan go na oso." Na so Konkoni teki Anansi na en baka, dan a tyari en go na oso. Di den doro na oso, Anansi aksi Konkoni nanga wan swaki sten efu a kan sribi nanga en. Bikasi tamara mamanten wan man o tyari wan sani gi en, èn a no sabi efu a sa man opo. Konkoni taki: "A bun, mi sa sribi nanga yu." Mamanten fruku, fosi dei opo, Anansi yere wan sma na tapu a prasi. A prakseri disi musu fu de Tigri. Ne a yere wan sma e naki a doro. Bam, bam, bam. Anansi wiki Konkoni meki a opo go luku efu na a man. Konkoni dyompo opo. Fa a opo a doro, Tigri naki en wan slag kon so, wup. A naki Konkoni leti na en ede. Konkoni fadon dede. Tigri prisiri, a lon go piki Kownu taki a kiri Anansi. Di Anansi yere Tigri gwe, a opo, a teki a dedeskin fu Konkoni, dan a bori en. Di a kba nyan, a go koiri na strati. Ala sma skreki di den si Anansi. Bikasi ala sma ben denki dati Anansi dede. Tigri srefi skreki moro ala sma, bikasi a ben denki dati a kiri Anansi. Now na Anansi ben mus naki baka. A opo fruku mamanten go na Tigri oso. Fa a naki a doro, Tigri kon. Anansi naki en wan mokro baka na en ede. Tigri bari, a fadon, a taki: "Ai baya. Mi no sabi efu mi o man teki den slag fu a boi disi ete." Tigri no ben man opo. Anansi go piki Kownu fa a tori waka. Den skrifi ala sani na tapu papira. Now na Tigri ben mus naki. Di Anansi de ondro pasi fu go na oso, a si Dia e kon. A dyen, a trowe ensrefi na gron. A bigin lolo na gron e bari fu bere-ati. Di a si fa Anansi e lolo na gron, a taki: "Anansi, san psa nanga yu?" Nanga swaki sten Anansi piki: "Mi bere, bere e hati mi, èn mi no man waka srefsrefi." Di a taki: "We, na betre yu kon sidon na tapu mi baka, dan mi sa tyari yu go na oso." Di den doro na oso, Anansi taki: "Dia, a moro betre yu tan nanga mi, bika tamara mamanten wan man o go tyari wan sani gi mi, èn mi no sabi efu mi sa man opo." Dia taki: "A bun, mi sa tan nanga yu." A neti dati den ben go fruku na bedi. Musudei mamanten, Anansi ben yere wan sma na tapu a prasi. A ben sabi dati Tigri ben e kon fu kon naki en. Ma a tan didon na tapu a bedi. Tigri naki a doro, bam, bam, bam. Wiki Dia fu go opo a doro. Fa Dia ben de na ini en sribi, a skreki, dan a lon go opo a doro. Fa a pusu en ede go na dorosei fu luku suma de drape, Tigri naki en wan slag na en ede. A fadon a gron. Tigri no luku srefsrefi leki a lon go taigi Kownu dati a kiri Anansi. Anansi. Di Tigri gwe, Anansi opo, a teki a dede skin fu dia, dan a bori en. Na so Anansi ben abi stimofo fu omeni dei. Di Anansi kba nyan, a go psa na kownu mofodoro. Tigri bari di a si Anansi, a taki: "Mi no man ferstan a tori disi. Sowan naki di mi naki a man, dan toku a man e libi ete." A tra dei ben de Anansi dei fu go naki Tigri. Anansi opo fruku mamanten. Di a doro, a naki a oso fu Tigri, bam, bam, bam. Tigri bigin begi Anansi, a taki: "Anansi, mi e begi yu, no naki mi moro. Mi si dati mi no man nanga, dati meki mi e begi yu nanga ala lespeki fu yu, no naki mi moro. Mi si taki yu tranga, èn na yu wini a feti." Ne Tigri lon go na ini a busi te leki a dei fu tide. Èn Anansi ben wini a feti, so meki a de na ini oso te leki a dei fu tide.